Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Jumaat, salam keberkatan. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Yang merupakan hari ini hari Jumaat, hari keberkatan, yaitu 19 Januari 2024. Macam betul-betul penggambaran pasal gearbox saya ini hari. Jadi penggambaran hari itu adalah gearbox Mybi lagi base tahun 2017. Kali ini sana simptom dia masuk reverse dengan dia sentap. Yang ini pula yang terbaru ni di hadapan kita, Mybi lagi base sama juga tahunnya, cuma catnya berbeza. Yang ini Mybi putih, dia punya masalah R dengan D tidak sentap. Cuma masa dia lompat pergi gear 3, 2 pertukaran gear 2 ke 3 dan seterusnya ke 4 tu dia drop melompat, dia jacking. Jadi bila kita scan tiada juga fault code. Kita tengok data stream baru kita tahu ada masalah di sana bila kita tes. Jadi sebelum lebih lanjut mengulas tentang benda ini, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah hari ini kita berkongsi Mybi juga chopstick depan dan juga apa orang bilang sama dia punya pattern, cuma color yang lain. Dan sebelum saya membahas tu, saya nak menjawab persoalan Peter Yong yang dia komen di Mybi lagi base yang warna silver yang ini. Kameraman boleh kasih tutup sikit plate number? Ya sekejap saya berdiri dulu. Yang ini keretanya. Kalau kita nampak ini kereta Mybi lagi base ini kereta cat silver. Ada sudah part 1 dan part 2. Dia punya masalah ni sentap, reverse dan di sentap. Masalah kereta itu sama juga sana Mybi lagi base, tahun pun sama. Ini dia reverse dengan di tidak sentap. Tetapi pertukaran 2 ke 3 dan ke 4, dia 4 speed sentap. Jadi orang bilang model sama, tahun sama, chopsticknya pun sama-sama di depan. Jadi apa yang maksud saya chopstick tu yang macam ni? Ini kereta Alza pun overhaul, ini Alza punya. Oke, kita tengok sekarang. Kita imagine gearbox dia begini. Ini sekarang kita pusing beginilah. Oke. Ini gearbox dia chopstick depan. Kalau kita menghadap ini kereta, coba kita pusing ini kereta ini. Ini kereta. Ini kereta kan? Ini nampak ini kereta. Bayangkan ini kereta. Gearbox kereta yang ini adalah yang ini yang kita buka. Yang dimasukkan chopstick tu yang ini. Peter Yong ada tanya apa tu chopstick. Ini tahan banting kalau yang chopstick belakang. Yang maksudnya chopstick depan tu yang ini. Saya pusing nampak perbezaan dia kan? Saya pusing. Chopstick dia adalah duduk di sebelah sebelah depan ni. Dia punya body bulb tidak sama. Ini chopstick dia di depan. Nih nampak. Ini chopstick dia di depan nih. Ini chopstick dia di depan sini. Sekarang coba kameramen berpusing begini, sama tak kedudukan kepala babi dia tu? Itu sana Alza. Yang ini Mybi. Alza dengan Mybi sama saya. Beza dia hanya chopstick depan ataupun belakang. Chopstick depan ini dia punya chopstick. Saya cari dulu chopstick. Ini. Saya mana chopstick dia? Sekejap saya hold dulu. Saya tanya mana orang saya simpan chopstick dia. Oke, yang saya masukkan chopstick, sorry bukan lubang sini ya. Ini chopstick depan nampak? Chopstick depan. Ini chopstick depan. Tengok kedudukan sana Alza. Saya tarik sini dulu ini Alza. Ini saya tarik sini. Oke. Nampak dari sana kameramen nampak. Ini chopstick. Ini kalau Mybi Alza masuk nih. Cuma yang ini adalah model baru. Ini chopstick belakang namanya. Kalau kita menghadap engine, ini engine kita menghadap kepala kereta. Ini chopstick belakang. Ini chopstick depan. Chopstick depannya adalah model baru dan agak bermasalah sedikit sebab dia masih baru. Yang ini Alza. Ini kereta dia, cuma plate number jangan bagi nampak. Saya lindung dulu Oke, ini Alza. Ini Alza model lama. Alza model baru dia pakai chopstick depan juga macam Mybi lagi base yang tu. Jadi apa beza chopstick depan belakang? Kalau belakang betul-betul daripada Jepun. Kalau yang depan itu dibuat di Malaysia lah setahu saya. Kalau salah perbetulkan saya. Jadi chopstick ini Alza baru dia guna begini, chopstick depan. Mybi baru pakai chopstick depan. Mybi lama, Alza lama pakai chopstick belakang. Ini pun dia kondem juga. Sebab ini tidak kisahlah dia kondem sebab kereta sudah lebih 10 tahun. Yang kereta ini baru tidak sampai 5 tahun.
Jadi perbezaan chopstick belakang dengan depan ni ada beza dia. Body valve sudah diterangkan di kereta Myvi lain. So balik mengulas mengenai masalah chopstick sudah saya jawab dengan Peter Yong. Peter Yong tanya apa itu chopstick. Chopstick ini namanya stick dia lah, stick untuk cek dia punya minyak ATF. Ini, itu stick dia. Chopstick ni bahasa saya sendirilah. Perbezaan dia gearbox model baru mana tahan dengan model lama. Model lama lagi tahan. Tapi kenapa jual rosak ni Alza model lama? Yalah. Macam mana jual dah rosak kan? Kalau dipakai saja pindah di servis. Kan? Begitu. Jadi itu kita kena paham lah. Bila kita paham ini barang, itulah cara kerjanya. Ya, cara kerja macam mana suatu benda tu kita paham. Ya, kita hold dulu sekejap. Okey, jadi kita matikan tadi kompresor bising. Jadi kita sambung tadi. Jadi perbezaannya saya telah menjawab persoalan Peter Yong. Peter Yong cakap apa itu chopstick? Ya, perbezaan Myvi lama, Myvi lama dengan Alza lama sama. Dia punya chopstick, gearboxnya pun hampir sama, cuma Alza dia punya ratio lagi besar. Apa beza Myvi baru dengan Alza baru? Sama saja gearboxnya, chopsticknya pun di depan. Jadi kalau tanya mana lagi tahan, dia subjektif. Tapi dari segi pribadi saya, tahan lagi Myvi lama dengan Alza lama. Sebab kereta ini dah berumur 10 tahun. Yang ini baru umurnya tidak sampai 5 tahun, rosak sudah gearboxnya. Jadi kita andaikan dua-dua ini degil tukar minyak lah. Jangan salah satu pandai tukar minyak. Kita anggap dua-dua itu adalah tetap. Faktor lain adalah tetap. Jadi sekarang ini kita nampak apa yang terjadi dengan kereta ini. Kereta ini kita fokus pada kereta yang buat penggambaran ni. Jangan tengok enjin Biba ni lah. Kita fokus pada enjin Myvi lagi best yang chopstick di depan. Jadi kalau kita nampak, kita pusing balik. Jadi kita nampak ni Myvi ni lagi best ni. Dia punya masalah lebih kurang sama dengan Myvi lagi best yang hari itu yang kita ada penggambaran. Dia baru ganti filter. Kalau kita nampak dia punya macam ada air-air sikit. Dia putih. Ya, boleh nampak putih. Kedua dia sudah ganti dan kita nampak dia punya magnet. Dia sudah ganti tapi masih juga dia ni. Ini Myvi yang depan ya, bukan Myvi yang hari itu. Sama juga dia lambat tukar minyak hitam. Tapi dia kantoi juga lah sebab walaupun kau tukar minyak tetap juga dia hitam. Dia tukar minyak, tetapi filter pun sudah hitam. Sebab memang minyak sudah terkikis di dalam. Jadi inilah status dia. Kita nak tahu status gearbox tu okey ke tidak okey. Buka dia punya magnet ni. Magnet ni inilah yang akan menunjukkan tahap kesihatan dia. Sejauh mana kelas pad dengan kelas steel di dalam tu terkupas ke tidak. Ini kalau begini sudah dia punya keadaan memang dalam punya kelas tu sudah habis. Okey, kita akan terbalikkan, kita tengok kelas dia di dalam, tapi secara luaran kita tidak bongkar habis. Dia sentap. Dia masalah dia macam mana kita mau cakap Dia punya masalah itu hanya masalah dari segi ini, pertukaran gear itu sentap. 2 dan 3 saja. Masuk satu tidak ada masalah. Ini dia tengok dia punya ni kelas pad. Okey, jadi saya nak buka handphone saya. Sebelum buka ni kereta, apa sebenarnya yang terjadi? Okey, saya cuci dulu tangan saya. Saya punya handphone, saya tidak edit ni video. Saya bagi tengok saya lah. Saya kasih hold dulu, saya cuci dulu tangan saya. Okey, assalamualaikum sambung tadi. So ini keadaan kereta sebelum diantar di bengkel. Dia pertukaran sistem okey juga di gear 1 ngam. Cuma dia mau masuk 2 kalau 3 jalan dia sentap. Tengok gear position Saya tak tahulah dalam kamera nampak kah. Gear position first, okey. Jadi dia ikut juga arahan. So tiada isu dari segi sistem, tiada juga isu dari segi wiring, tiada juga isu dari segi inhibitor switch. Jadi isunya sekarang adalah masalah mechanical, yaitu di dalam. Ini kau tengok cuma dia proses dia bawa jalan tu dia macam ni lah, dia terinjut-injut. Ini dia punya injut-injut lah. Masa dia bawa. Ini test drive ni Myvi bang. Dalam set gear 1. Ini orang saya lah yang tes. Penukaran gear 2 bang, rasa sintak lah bang. Penukaran gear 2. Oke, itu pertama sekali diuji. Sebelum kita bongkar nih gearbox, ini ujian yang kedua lagi. Kita letak botol air. Untuk menurunkan dia punya apa? Dia punya sentapan tuh. Gear 2
Oke, jelas walaupun tidak nampak dari sini sebab dia satu orang saya buat kamera masa ujian tuh. Jadi apa yang kita mau bahas di sini adalah isunya kereta ini di dengan air tidak sentap, tapi pertukaran gear satu kedua tuh sentap. Oke, jadi apa masalahnya? Kita sudah scan dia punya sistem pertukaran di inhibitor switch pun cantik, kita bawa di dia keluar di. Ada yang kita kereta kita bawa di dia keluar blinking. Ada yang kita bawa PGD dia keluar negatif. Itu kita boleh salahkan inhibitor switch ataupun DMS, direct mode sensor. Jadi sekarang ini kita mau paham apa masalah ini kereta, mechanical problem kah, wiring problem kah, sistem problem kah, TCU problem. So bila kita cek dia masalah mechanical problem yaitu kelas di dalam. Saya sudah tadi letak di sini gambar dia. Tengok sini. Nih saya kena kotor jari lagi lah. Nih kotor hitam. Lepas tu kita tengok dia punya body apa? Nih ini memang dia baru tukar minyak. Dia punya keladak tuh, nampak nih. Ini dia punya solenoid pun hitam. Jadi ini 41 kita tidak buka. Kita hanya bagi nampak. Ini orang mungkin dia cuba untuk jimatkan kos. Jadi dia tukar juga filter. Dia tukar filter tapi filter yang baru pun jadi hitam. Minyak pun yang dia tukar baru pun jadi hitam. Jadi tiada gunanya lah. Jadi hitam ni dari mana? Hitam ni daripada kelas steel dan kelas pad. Mana itu kelas steel dengan kelas pad? Dia macam ni lah. Saya cari dulu sekejap sebab kita buat penggambaran ni spontan. Jadi minta maaf kalau agak kalut lah. Sekejap saya cari dulu itu kelas lining dengan kelas pad. Hold dulu. Oke, jadi saya sambung tadi Ini kelas nih, kalau kita tengok kotoran-kotoran ini dari mana? Ialah hasil daripada geseran daripada besi bergeser dengan kelas lining tadi nih. Oke, ini kelas lining sudah habis. Dia bergeser dengan kelas steel. Yang ada bintang-bintang ini disebut kelas steel. Yang rata saya begini ada bintang dia punya gigi di dalam itu dia punya kelas pad. Jadi kelas pad yang normal seperti ini. Nih nampak nih beza dia. Sekarang habis sudah kan? Ini contoh ini kereta Myvi Kereta ini kita belum buka. Kita belum buka, belum tengok. Jadi sekarang ini kita mau bahas saja apa kaitannya dari manakah datangnya hitam-hitam seperti ini, keladak-keladak besi nih. Melekat di besi berani. Dari mana datangnya? Hasil daripada geseran. Kenapa boleh jadi bergeser? Minyak. Kenapa minyak itu tidak aneh? Sebab hilang daya lincir. Siapa suruh nak tukar minyak gearbox ikut kilometer? Ya, jadi bila sudah jadi begini dia akan menyebabkan kos yang lagi tinggi. Jadi menjawab persoalan tadi itu kenapa dia boleh lompat 1 2 3. Dalam gearbox Allison ataupun gearbox auto, AT ataupun automatic transmission konvensional, dia menggunakan banyak drum, banyak menggunakan seal ataupun piston seal. Jadi ini menyebabkan masalahnya terhakis ataupun mungkin juga piston seal ini namanya piston seal. Ini piston seal namanya. Ini kereta Myvi ataupun Avanza lebih kurang, ini dia punya O-ring seal. Kalau O-ring pun keras dia boleh jadi. Jadi untuk penggambaran 41 kereta yang sentap pertukaran gear dengan satu banyak sebab. Satu disebabkan dia mungkin kelas dia, mungkin berlakunya kikisan. Yang kedua mungkin berlakunya kebocoran di seal ataupun O-ring. Jadi apapun kesimpulannya kita nantikan di part 2 insyaAllah. Nanti kita share sama-sama. Mudah-mudahan dia memberi input yang bagus. Jadi kenapa saya kongsi untuk kereta yang sama tapi perangainya yang tidak sama. Dia punya simptom tidak sama. Kalau yang satu punya penggambaran di dengan air sentap. Yang ini pula di dengan air tidak sentap, tapi pertukaran gear satu menuju kedua dan seterusnya itu sentap. Paham ya maksudnya? Jadi semuanya itu melibatkan masalah mekanikal. Tapi permulaan segala semua problem ini bermula daripada minyak yang tidak dijaga. Itu sahaja. AT ini. Cuma dari segi compare-nya antara chopstick depan dengan belakang, tahan chopstick belakang yang betul-betul Jepun bikin nih. Ini chopstick belakang. Semua kereta baru menggunakan, Alza baru apa semua menggunakan chopstick depan. Jadi kena jaga, kena lebih prihatin daripada chopstick belakang. Ini yang Alza rosak ini pun aku pun tak tahu. Mungkin yalah walaupun dia tahan banting kalau kita tidak jaga minyaknya, besi pun boleh reput. Macam itulah. Apalagi benda-benda mechanical, mekatronik, clutch, semua dalam tu perlukan maintenance yang baik. Jadi kalau kita tidak maintain dia dengan baik, apapun kereta kita pakai Ninja King pun rosak. Kita pakai kereta Lamborghini, rosak juga kalau kau tidak jaga minyaknya. Jadi ini antara faktor-faktornya adalah faktor segala masalah lihat daripada pengguna itu sendiri, yaitu tidak mengganti minyak mengikut kilometer. Dia ganti minyak mengikut hatinya. Bila perlu ada masa baru dia pergi tukar. Sudah hangkang, baru kasihan beginilah. Jadi kita bukan kata pengeluar punya problem, tapi dua-dua pun kena ambil peranan alert. Di mana minyak tu biar awal jangan lambat. Sepatutnya minyak gearbox ni tukar setiap 20.000. 40.000 ataupun 50.000 ganti dengan filter dan minyak sekali. Tapi mungkin dia terlajak 80.000,
terlajak 100.000. Bila sudah dia ada delay jacking, baru dia bawa. Jadi ini sudah lambat. Jadi saya menasihatkan diri saya juga sebagai pengguna kereta, saya pun mekanik, saya pun pakai kereta. Jadi saya mengharapkan supaya kita sama-sama alert tentang penjagaan minyak gearbox auto nih. Jangan ganti minyak saja, filter sekali. Setelah mencapai 40.000. Tak rugi pun kita ganti filter tak mahal. Tapi kalau gearbox rosak, jawaban di tangan Anda, tahu. Sudah apa? Ribu lah juga kan. Jadi itu sajalah perkongsian pada hari ini. Kita akan buka ini part 2. Insyaallah nanti part 2 kita akan kongsi lagi kenapa dia boleh jadi berlakunya jacking 1 dengan 2, 2 dengan 3. Oke. Jadi itu saja, sekian perkongsian pada hari ini insyaallah. Semoga video yang serba ringkas ini memberi manfaat. Jadi mohon maaf sekiranya berlaku gangguan suara, berlaku kekalutan sedikit sebab ini hari Jumat baru habis sembahyang, kita buat penggambaran spontan. Jadi terima kasih juga pada subscriber lama dan yang baru, dan terima kasih juga pada yang terjumpa channel ini. Jangan lupa subscribe, like ataupun share kalau rasa-rasa bermanfaat lah. Kalau tidak ada masalah, untuk abaikan saja. Oke, itu saja, sekian, assalamualaikum, thank you.